Saluton. Kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur la vorto de Zamenhof, kiujn li skribis sub la rolo de la redakcio de la Esperantisto en 1895. Mi estas je paĝo 209. Fakte, en tiu jaro estis grava krizo de la revuo La Esperantisto, la unua revuo en la lingvo, ĉar multaj abonantoj el Rusujo ne povis renovigi la abonon. Kredo, kio estis la reago de la redakcio, tio estas Zamenhof mem. Do, li scrivas je la fino de ĉi tiu mesaĝo al legantoj la jenon: ni forte bedaŭras, ke ni devas nun malgrandigi la amplekson de nia gazeto. Ni ne havas la eblon agi alie, sed se aliaj amikoj de nia afero havos la eblon kaj deziron fondi aliajn gazetojn krom La Esperantisto, ni estos tre ĝojaj. Estus tre desirinde che niai amicoi exter Rusujo comenzu nun pli energie cae memstare exerci sia in fortoin en nia fero, porche pli au mal pli frue la tuta fero povu concentrigi en aliai manoi, ciam ili montrigios suffice pretigitai. To. La messaggio hodiau kiun mi proponas al vi estas tiu, ni diru, aliro alla malfacilaĵoj. Do, unue estis granda malfacilaĵo, kaj do anstataŭ ĉesi entute la publikaĵon, Zamenhof decidis malampleksi la aferon. Kai pro exterae circonstanzoi la afero de ŝanĝiĝi nome havi gazetojn en Esperanto, do li proponas esplori aliajn vojojn, alternativajn vojojn, kiuj estis, ni diru, komplementaj al La Esperantisto. Do, ĉi tio laŭ mi estas grava mesaĝo ankoraŭ aktuala, sendepende de Esperanto. Do, oni havas aferon, poste cirkonstancoj grave ŝanĝiĝas. Oni ne ĉesas se oni ne devas, sed reduktas la amplekson, malgrandigas la amplekson, kai serĉas aliajn vojojn por daŭrigi la aferon en nova manieron. Do, mi esperas ke vi fartas bone, mi fartis bone en Italio, kai nun mi estas denove en mia nuntempa ĝardeno, privata ĝardeno en Nederlando, en Amsterdamo, kai kiel ĉiam mi daŭrigas mian ĉiun tagan kun mediton kun vi, kaj mi tre ĝojas fari tion. Ja, kaj kion diri nun? Ĝis morgaŭ kaj antaŭen, senfine.